Mi reidais dros Tir Cymyn, trwy'r brwyn a'i bryniau a'i rhedyn, a'r hael yn ymystyn dros farion tu Pwdin, a'r defaid ar wyn wrth ei terfyn. Blaenau Ffestiniog, ceilliau, rasio beics, it's all happening this weekend. Ni fa yma yn Antur Stiniog yn y round cyntaf BDS, a dwi'n mynd i fod yn rasio. It's gonna be cool. Ti'n un o'r... Wel, chdi ydi y main mans yn rhedeg y lle yma, de? Ia. Diolch, James. Ti eisiau reid bach o hanes o Antur Stiniog yn ni? Ia, ond nath Antur Stiniog gychwyn yn ôl yn 2007 a bobl lleol oedd isio gwella blaena fel ardal. O'na syniadau ac syniad mwyaf yna oedd i gael traclo arall yn Ffestiniog a wedyn fan hyn yda ni 6-7 mlynedd. Wedyn yn cynnal yr rownd cyntaf o pencampwriaeth Brydain. Just yn y pits yn Antur Stiniog, a dwi'n mynd i interview a few bobl, a dwi'n mynd i gweld faint mor agos gai y ceilliau yma i gwyneb bobl. So da ni yma, efo dyn lleol, Dylan. Be ti'n feddwl o'r ras? Wel, mae'n gres dod â bobl i'r area local, mae'n neis cael bobl Saesneg a Cymraeg yn siarad efo'i gilydd. Hangover? Slightly. Be nath chi neithio? Yfad gormod. A bita. Ti'n siarad Cymraeg, dweud? Gai fentig pen mesau os gwelwch yn da. Ti geilliau mor fawr o hyn? Ti'n fel o'r Antur Stiniog? Wel, mae Antur Stiniog yn cool, cos maen nhw'n rhoi job i fi, de, ac dwi wedi bod efo nhw ers maen nhw wedi dechrau. Ti wedi cael ceilliau yma? Nag oes. Nag ydw. Ti eisiau ceilliau yma? Dwi'n meddwl fel gweithio fel mae'n gymryd y chwarel. Mae'n gres ni. Bobl ti'n siarad efo gyda ti yn y chwarel, o'ch ti'n nabod rhyw 30 o bobl? Ie. Nabod 300 o bobl o'n hwnna. Hwn di Iws, un o fy childhood friends fi. Awesome, hero guy. A wedyn ei comeback i fynd i... Watch out, fucking just... Mae ddipyn o local support o man Kev. Local support o'r... So mae'n mynd. Probably not doing really weirdo. Chos ti'n achosi fi ffwbyn cario ceilliau o gwmpas. Who's that weirdo walking around with them balls? What a knobhead. Hwn di pits fi di hwn. Rai AO pits fi. Hein di'r boi sy'n helpu fi allan dros y weekend. Mechanic, team manager, teammates ddim yn reidio. Mae top boys i gyd yma y weekend. Mae'na elite, forever, mewn grasses. O dan 10 o bobl yn elite. Hon, mae'na 60 o beth o elites, so fyddo. Ti over 12 o'r top 20 yn y byd, swn i ddweud yma. So mae'n really cool i rasio erbyn nhw, a... Yeah, have a go. Rhywun fath o ddidio it is. Flesh and bones. Take them down. Ti dath i'r cod? Spot on, do. Cyn flar out, do. Na, bod i'n reidio dda. Wel, ia. Meddwl, do. Be sy'n di fyny? Wel, first, ynddo. Ti'n proud dad heddiw? O, ynddo. Over the moon? Over the moon, over the moon. Yna fel badminton game fori. O, oes? Finals fori. Final hwnna hefyd. Ffocin Lawr yn diganlu. Brill clod support gyn bod i pawb local, felly, so. Ie. Pob yn gweddi enw sy'n ffordd lawr? O, Ffocin nuts, dydi? Ti'n pedlo mwy ni. Nos ferch ar bowls yn dre, mae'n
yn y championships Ydy hwnna'n final, ynddi? Y track mud. Ia, MST reidio fo'n gynt na beth dwi'n neud, ond ei, Trio. nath hwnna ddychryn fi. Dwi'n mynd i lawr hwnna ffast, dwi'n meddwl bod yna lot o reidars da. Oe. Penwythnos yma di stryglo chydig bach. Di gael llyfiad llawr golel dog mud. Mae'n amball i lyfiad di fel dros penwythnos yma ti. Ond mae pawb yn reifio amdano fo, so ei, briliant. O, ideal. Mae gafodd gold medal os ysbwytha. O ie? Do, yn Tiddlywinks. Yn Tiddlywinks, ie. Mae'n champion trefi yn Ydy o'n boi, yndi? Mae'n un da ar ei melyn yn de. Ond ar ei coch, mae'n fluffio o hyd ar y coch yn de. Dwi'n deitha fo, os mae'n methu ar y coch, cer am y brown de. Sut nas di heddiw yma? Oi, mae'n bad. Nes i 19th nes i'n dilyn ni. O'n i'n gobeithio am top 10. Ond just little mistakes yn bob un o hyn. Ond o'n cool cael pob yn gyda'n enw i a ffa lawr. O, o'n apel fi. Okay now. Nice one, boys. Oce, over and under. Over and out. Over and under. Ffwcio fo arall. Amser i fi siarad am fy sut dwi wedi wneud. Dwi wedi really enjoy y weekend ma. O'n i'n teimlo'r pressure yn enormous yn dod yma, cos o'n i fatha, Christ, dwi'n lleol rhaid fi'n un dda. I fod honest, o'n i'n aimio am top 10, a o'n i'n llawer off, so o'n i wedi bod fatha 0.2 of a second yn gyflymach. So o'n i wedi bod yn 15th neu 14th, so dwi'n gwybod dwi ddim that much off, a mae'n good encouragement i fi treinio mwy. Under and out.